Satu, dua, dah. Dah. Selamat datai ke Sibu Menua kami tu udu sesak udu Menua Sibu tebilang enggau ke sesak udu Kemakit kemakit ngiga paking tusah Paking ba tebing ai Lawan arah Ni ku iya ni penyamai biau meh Kemakit datai buap sepeh Ka nepan nebas ke sehikai uhh nyin bin kapit sapa ka ke kapit kitai ke kapit apu pia sesak pia sesak sesak napas ku pagi meda tu betul ah kapit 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 pulai kapit tapi boong surprise you ya paking kita yu. Ok geng nyadi diatu aku sedang menuju ngagai kedai kawan ku nyadi iya bisi ngasuh kitu tapi ku enda madih ke iya ku datai kitu au nganah jalai belakang aku. Ha tu meh kedai iya paling nyamai ditu sepi ku chanai enggau teh peng ai teh peng. Tada peminat setia Furen lo tukey tu au pandai jaku Iban nya taja iya cina tulin tetapi iya pandai jaku. Iban ngibah jaku Melayu. Enda nemu dihi kena rakam ku iya au. Gaga nyamai nyamai tukey au. Hihi ditu paling nyamai teh peng chanai nyamai tu kedai ku nguji. Enti kita baru ila aku akan nguji tu kedai tu se sebelah uhh wap pasin uhh sibu. Enti belakang iya nengah jalai wap pasin nya enti ari depan iya uhh bedepan enggau market. Mekit basah. Ha dia meh tempat tu ha nya tepeng nya sedap geng. Jujur ku madah au nya mai chukup lemak chukup uhh tusu enda pait enda semua kau chun ngam ha gitu aku suka meda tanduk sis kitai nya tanduk Christmas uhh iya tu peminat setia lo. Kaban ku tu tukey tu tukey ai tu uhh pandai ngaga ai pandai ngaga ai rindu ku meda ngaga ai iya bisi tituk au bisi tituk iya. Chuni dulu ngeresmi ka ai ku nya iya madah nyamai amat nyamai ku iya madah ka aku. Jadi masa tu iya ngai makai ni makai chanai ja pedih rekung uhh tu wantan wantan tu nyamai mungkin sepi ku sedap sedap. Masa tu tukey enggai dibayar eii iya maya. Ok geng, kita nguji ke wantan ba ditu. Ok, sama-sama aku rasa isi iya padat meng isi serta enda masin enda taba chun. Chun ba dilah aku. Kita tu nguji geng. Sedap bagi aku. Aku tu enti makai makai wantan kan cerewet ko. Mayuh enda nyamai wantan ba nyawa aku tapi tu ku nguji amat sedap nyamai. Boleh tahan ngena ba dilah aku. Chun ti kitu baru aku akan napatkan wantan tu baru terbaik ba nyawa aku lah sedap cabi mayuh ga beri sida iya peneka nyin nyin ga peneka ngachau ngachau ke ba cabi nya sedap bisi iya mayuh serta wantan nya enda pun kering lemi nyamai dikunyih sedap enda lama ambih laban aku aku sigi peminat wantan. Udah nya aku dibai sis cantik kitai tu begambar. Ih malu ku au. Enda nyangka diri empu dibai begambar malu sangat-sangat malu. Chukup malu aku. Ujan hari kami tu nya guntur maya aku ngedit tu maya aku bejaku tu hari ujan abaikan ujan au minta ampun ti saura bisi agi-agi ujan bangat ujan lebat minta ampun ngagai semua bala mayuh ti bunyi ragek-ragek. Ok geng dah selesai makan mi serta ngirup tua apai tuai bejalai agai tamu. Aku tu sebenar ya geng empai selesa ngerakam ba kawasan terdedah baka tu empai selesa empai pandai. Maksud ku bedau biasa ngaga vlog ba tempat awam. Jadi tu laki ku tetemu ka buah ujung aku enda kala makai buah tu geng jadi ku ka meli bukan ni asai iya. Beli setumpuk RM3. Haa. Aku beli setumpuk aja, enda beli mayuh, uji dulu. Manuk tuai lama lama akai. Reti tu baru dia lagi. Nah, ini ni dia. Okey, lama ke market harus niki ke sadau. Ha, mesti wajib. wajib, wajib. Nadai lagi yang jaku tunik aja tapi aku enti ke market mesti niki ke sadau. Wajib amat-amat. Nurun ari sadau laki ku ka meli ruas kena uhh kena nyumai manuk tuai ku jaku tuai ngaga pansuh geng tetapi sampai ke sahitu meh alu bedau. Bedau manuk udah idup. Meli ruas. Jadi kitai bebaris dulu bebayar. Ini tuai tu nentu lancat enda jadi kita harus bebaris. Sabar orang tuai sigi lubah buluh ga ruas iya manah manah jual besai besai keladi besai jual nyadi aku meli ruas aja panjai sereta besai manah ruas tu chukup sereta tuai enti kelu muda ruas tunu kitai lagi ke pecah iya. Ini tu au kuat begagai lucu ini tu. Tiba gedung ku ngaga konten datai siku si cantik nyapa aku iya mai begambar iya nanya mun ku mai lagu mai lagu singin tua hihi ku kakau nya. Aku benung ngaga konten jadi ku enda ulih madam ke kamera aku teruskan aja terima kasih sis laban udah sudi nyapa serta mai begambar terima kasih mayuh mayuh au ngarap ku handsome meda video tu au hihi yeah. Pulai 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 dah manua belalai wai kasih amat. Eh nam tupai tu itu lagi. Nah jadi masuk huah ya lagi. Tupai tu ai ni au. Tupai tai. Kasih amat nya. Nya belalai geng. Hmm. Nah jauh ke makan menu tuai baru daging nya. Hmm, tenang. Entah pun menu tuai au. Yellow dek bahwa dek. Okey pulai kita geng, pulai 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 kesesakan napas aku tu. Okey, ya hari minggu saya tak mau main ngau hang. Wai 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 wai. Terima kasih aku meda video kitai. Akhir pun sampai ke ujung. Okey, bye bye bos. Bye bye bos. Ila kitai betemu baru ba next video nan ingat like, comment, subscribe channel aku channel Jalan Ambu enti kita suka video tu. Bye bye semua. Oh, okay, kita baru temu ke channel aku nak naik anak nak ingat ke. Hai, aku Julian Ambu asal aku ari Sibu Sarawak. No, bro, benci jalai tu. Nah, hari pukul berapa tadi? Ada ngetu au, jam tu no.